Эдэр эмэн ыччата, оҕолор, тренердэр, спорт бэтэрээннэрэ, күрэхтэһии тэрийээччилэрэ, хапсаайдаһын тустууну сэҥээрээччилэрэ. Күндү доҕоттор, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр спорт төрүттэммитэ сүүс сылыгар Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа хапсаҕайдаһын тустууга Саха АССР маҥнайгы муҥутуур кыайыылааҕа Василий Иннокентьевич Степанов Бучугурас бирииһигэр оҕолорго Бүлүү улуустарыгар хапсаҕайдаһын тустууга аһаҕас турнир төрдүс төгүлүн Бучугурас төрөөбүт дойдутугар Мэйик нэһилиэгэр үөрүүлээх арыллыытын саҕалыырбытын көҥүллээҥ! Күрэхтэһии кыттыылаахтарын параадын түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Парады киллэрэр күрэх комендана Савинов Николай Анисимович. Былыргы быдан дьыллартан үс саха үөскүөҕүттэн хапсаҕай күөл түһүлгэтэ ыҥыылаах урааҥхай сахалар буолабыт. Парад! Равняйсь! Равняем на главу Минского наслега! Товарищ глава Минского наслега. Парад спортсменов на призыв Василий Никитич Степанов Бучугасов построен. Комендант турнира Савинов. Бүгүҥҥү үөрүүлээх түһүлгэбитигэр бу Россия былааҕын, Саха Республикатын былааҕын уонна Мэйииппит нэһилиэгин былааҕын үөһэ үрдүк мэҥэ халлааҥҥа таһааралларыгар көрдөһүөхпүтүн баҕарабыт. Мэйик нэһилиэгин муниципальнай тэриллии абалыттан Иван Игоревич Яковлевы Үөһээ Бүлүүтээҕи спорт комитетин начальнигын Егор Алексеевич Николаевы, Мэйик сүрүн оскуолатын дириэктэрин Анатолий Анатольевич Иванову, Мэйик физкультураҕа учууталын, бокска тренерин Анатолий Николаевич Николаевы. Бүгүҥҥү түһүлгэбит главный судьятын Платон Егорович Савиновы уонна 1996-лаахха бу Үөһээ улууһугар ыытыллар чемпионатка Бутугурас абсолютнай чемпионун Валерий Васильевич Федоровы Итини сэргэ ыҥырыахпын баҕарабын 2018, 2019 сылларга Мэйиик оскуолатын үөрэнээччилэрэ итикки турнирга эбэтэр иккис үһүс турнирга призер уонна чемпион бочуоттаах ылбыт оҕолору илиҥҥэ былаах таһаарыытыгар ыҥырыахпын баҕарабын. Елисей Николаевы, Эрчим Чириковы, Саян Павловы, Марк Семеновы, баһаалыста кинилэр. эмиэ сөпкө турунаннар нэһилиэктэрин былааҕын өрө көтөхтөлөрүгэр эрэлбитин биллэрэбит. Бүгүҥҥү Василий Никитич Степанов Бучугурас бирииһигэр нэһилиэк олохтоохторо администрация бириис бөҕөтүн туруорда, ону билиһиннэрэрбин көҥүллээҥ. Администрация 4 тыһыынча солкуобай, оскуола коллектива 10 тыһыынча 8 мөһөөх солкуобай, детсад коллектива 5 тыһыынча мөһөөх солкуобай, Куду сынньалаҥ киинэ 3 тыһыынча солкуобай, ЖКХ 3 тыһыынча, ФАП, ветеринария, почта 3 тыһыынча, администрация 3 тыһыынча, Идеально Николай Ивановтар 5 тыһыынча, Павлов Василий Владимирович 2 тыһыынча, Иванова Изабелла Егоровна Аркадий Петрович 3 тыһыынча, Герасимов Егор Васильевич 3 тыһыынча, Хомусаров Иннокентий Романович 2 тыһыынча, Дөнүкүннэр дьиэ кэргэттэр 2 тыһыынча, Николаев Данил Маевич 2 тыһыынчаны спонсордаата, Федоров Николай Сафронович 5 тыһыынчаны спонсордаата. Николаев Юрий Алексеевич мэдээлинэн уонна лентанан хааччыйда. Захарова Наталья Пантелеймоновна наушник 4 тыһыынчалаах суммалаах Кельсиева Лена Васильевна сертификат на сумму 5000 рублей. Александров Радик Николаевич 5 тыһыынча. Васильев Степан Макарович оҕолоро спортивный турник. Турурдулар Алексеев Андрей Давыдович 5 тыһыынчаны турурда. Васильев Сайдыыга түмсүү үс тыһыынчаны, Кылтасова Зинаида Николаевна дьиэ кэргэнэ үс тыһыынчаны, Яна Василий Санниковтар 5 тыһыынча, Тогуев Петр Васильевич дьиэ кэргэнэ 2 тыһыынча, Ситим эбээлэр түмсүүлэрэ 2 тыһыынча, Санников Василий Михайлович сиэннэрэ 3 тыһыынча, Родион Семен Олег Пускаровтар 3 тыһыынча сумма, Федотова Джемина Кентьевна тыһыынча, Екатерина Владимир Спиридоновтар сертификат 3 тыһыынчалаах Балыкай маҕаһыыҥҥа, Александра Геннадий Федоровтар 2 тыһыынча, Ньургуна Иван Чириковтар үс аҥаар тыһыынчалаах набор инструмена уонна газ гриль. Федоров Анатолий Владимирович, Ариан Владимирович набор инструментов диэн икки аҥаар тыһыынчалаах, Юлия Владимир Федоровтар термочашка диэн тыһыынчалаах уонна тыһыынча холкуобай. Афанасьев Альберт Иннокентьевич тыһыынча, Марианна Алексей Егоровтар 5 тыһыынча суммалаах бу күрэххэ спонсордаатылар. Онон күндү спонсор дьоннорбутугар бука барыларыгар махтанан тураммыт, таһынан биэрэххэйин. Сценаҕа көрсүөххэйиҥ Мэйик сүрүн оскуолатын үөрэнээччилэрин толорууларыгар Мин сахабын салайааччы Любовь Семенова. Дьулуур уолаттарын самбылара салайааччы Любовь Семенова, Политерби баһылыгар Иван Игоревич Яковлевка. Тустуу кыттыылаахтара, участниктара, ыалдьыттар уонна тренердэр. Саха Республикатынааҕы физкультурнай хамсааһын сүүс сылын Саха АССР хапсаҕайын тустууга бастакы муҥутуур кыайыылааҕа Степанов Василий Никентьевич Бучугурас региональнай турнирыгар оҕолорго хапсаҕайдаһан тустуу күрэхтэһэ кэлбит оҕолорго, тренердэргэ, ыалдьыттарга итии истиҥ эҕэрдэ! Бучугурас күрэхтэһээһини арыллыбытынан ааҕабыт. Ким бэлэмнээх, ким кыахтаах, ол кыайдын. Барыга сэниини. Тыл этэригэр көрдүөххэйиҥ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Үөһээ Бүлүү улууһун Мэйик нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Игоревич Яковлев бэлиэ суругун туттарарбыт. Мэйик нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгунугар Российскай Владимир Афанасьевич Федоровка таһынан биэриэххэйиҥ бүгүҥҥү күммүт тэрээһинигэр. Итинник бэлиэни сурук туттарбыт көҥүл тустууга Россия спордун маастара, хапсаҕайга Саха Республикатын маастара, Петр Алексеев чемпионатын үс төгүллээх чемпиона, Манчаары спартакиадатын 2013 сыллааҕы чемпиона Степанов Василий Ларионович Бучугуров республиканскай турнирын 14 сүүрбэ сыллааҕы абсолютнай чемпионугар Платон Савиновка Бучугурас оҕолорго турнирын бочуоттаах ыалдьытыгар главнай судьуйатыгар. көрдөһүөххэйиҥ Үөһээ Бүлүү улууһун спордун начальнигар Николаев Егор Алексеевичка. Таҥчары Уастабылла Мэйик нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттара, онотон чуолаан спортсменнар, ыраахаттан кэлбит биһиги ыалдьыттарбыт, Кэбээйи улууһа, Горнай улууһа, Сунтаар, Ньурба улуустара. Эһигини бүгүн бу Мэйик нэһилиэгэр төрдүс төгүлүн ыытыллар Бучугурас бирииһигэр оҕолорго күрэхтэһии тэриллибитинэн Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыга Владимир Семенович Поскачин аатыттан уонна Үөһээ Бүлүү улууһун спорка управлениетын спорду эҥэрээччилэрин ааттарыттан уонна Үөһээ Бүлүү улууһун хапсаҕайга федерациятын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Да, бүгүн оттон бу Үөһээ Бүлүү улууһугар туох спорт тэрээһиннэригэр оттон үрдүк тэрээһиннээхтик уонна оттон элбэх күрэхтэһиини ыытар дьонтон Мэйик нэһилиэгэ Тал курдук баарассарда Үөһээ Бүлүү улууһугар эмиэ эһиги олохтооххут ветеран Яковлев Марк Афанасьевич кини бирииһигэр, кини үбүлүөйүнэй сааһыгар эмиэ улууска республиканскай масштабтаах биир бильярд күрэҕэ саҕаламмыта. Таах ону эргэтэ билигин бу баарасаттан эмиэ уон чаастан бу Мэйик нэһилиэгэр бэйэтигэр Манна улахан бу хапсаайга оҕолорго турнир туох да сүрдээх үчүгэй тэрээһиннээхтик, элбэх эйэ кыттыылаах тэрээһиннэри ыыта дьаргытыттан биһиэхэ бу спорт управлениета Мэйик нэһилиэгин аҕа баһылыгар биһиэхэ сүрдээх махтанабыт. Манна улахан икки турниры биир күҥҥэ ыытар нэһилиэк аҕыйах буолуо диэҕинибин. Онон эһиэхэ махтал буолуохтун. Спорду өрө тутар Мэйик нэһилиэгэ. Бу оттон бары билэрбит курдук бу Саха сиригэр автоспорт номер один диэтэххинэ ыспатым буолуо. Хапсаҕайдаһан тустуу. Так ол хаамай төрөөбүт сирэттэн мин этиэхпин баҕарабын бу Үөһээ Бүлүү Мэйик нэһилиэгэ диэн. Ол оттон этэр история этэринэн бу биһигиттэн бу Мэйиктэн төрүттээх бу Василий Иванович Степанов бу Саха СССР аан бастакы абсолютнай чөмпүйүөнэ ол курдук официальнай күрэхтэһиигэ Онтон да иһиттэрэн бу Үөһээ Бүлүү улууһун Хапсаҕа уйата диэн дэлэҕэ даҕаны эппэттэр. Ол барыта бу Мэйиктэн сыдьааннаах уонна онтон илистээх мутуктаах диэхпин баҕарабын. Онон эһиги бу кэлбит оҕолор аан бастакы күрэхтэһии баар кэлэн турар оҕолор бааргыт буолуо. Эһиги бу улахан тустуу хапсаҕай хаамай уйатыгар кэлэн тураҕыт. Онон дьэ манна бастаабыт оҕо Үрдээх улахан титул буолуоҕа. Так оннуттан инники бу харсаҕайдаһарыгар биир улахан олук буолуоҕа диэн Та манныттан бу Кэбээйи улууһуттан Мукучу нэһилиэгин олох биһи махтанабыт. Та кинилэр бу уонна тахха буоланнар үрдээх үчүгүттэринэн кэлбиттэр уонна түшүө харсаҕайы көрдөрүөхтэрэ диэн Та бу оҕолор буолууннаттан бу манна кэлбит оҕолор бука бары Бүлүү бөлөх республикаҕа туох да үрдээх үрдэх харсаҕайдаһаллар. Онон республиканскай таһымнаах биир улахан күрэхтэһии. Та маннык да кэлэн тураллар. Мин билэбинэ манна эппиттэринэн та бычырдаан күрэхтэһиитигэр бу ыйааһыныгар бастаан баран жеребьевкаҕа сүүрбэ киһиттэн жеребьевкаҕа балаҕанна эмис убаһатын ылбыт Кэбээйи уола баар дииллэр де. Таһынан билэр ханна баарый? Ким этэй? Манна тахам бир, манна көрдөрөр. Аа, бу Вячеслав Ноговицын диэн. Таһынан били хайгы уола. Бу уол отон ити жеребьевка мээнэ дааны түбэспэт. Чахчы талааннаах, чахчы кыахтаах уонна спорду быраҕы диэн, бу спорт көрүҥүнэн диэн, сайыннарыам диэн Онно өттөөхтүк хайдах түбэһэр. Таабин эттими балыктыы дьүргиэбин, ол курдук Дүллүкү нэһилиэгэр ыһыахха эмиэ эмиэ спонсорга туох быһыытынан, жеребьевка быһыытынан уһаа оонньоппуппут. Так онно эмиэ 5 киилэҕэ бастаабыт Дүллүкү уола эмиэ жеребьевканан убаһа тардан ылбыта. Ол олох кыра кыра биэс алтыс класска үөрэнэн дьэр уолата быһыыта. Чоросоп диэн ол. Билэргит буолуо. Так ол онно ылан баран миэхэ нэһилиэк баһылыгар этэн турар. Мин бу баһабын булгуччу иитэбин диэбитэ уонна хайаан даҕаны мин тустуук буолуом диэбитэ. Ол оҕо билигин тустан Казахстаҥҥа таххан эмиэ бастаан турар, международный турниры кыайан турар. Билигин Саха сиригэр биир тарбахха бастанар эмиэ ыйааһыныгар лидер уол Лин Чурапчыга онно үөрэнэ сылдьар. Онон дьэ оҕолор эһиги үчүгэйдик тустуоххутун наада. Хайаан даҕаны оттон бириискэ тиксэр курдук, бастыыр курдук. Уонна оттон онтон иэттэрэн күрэхтэһиитин бырахпаккаҕыт, өссө сайыннараҥҥыт Бу эһигини бүгүн күрэхтэһиибитэ главный судьуйаннан саха биир билиҥҥи кэмҥэ легендарнай хапсаҕайда Платон Егорович Савинов курдук эһиги бу ветераҥҥа таххар дылы республикаҕа лидер олоххутун наада дии саныыбын. Таһынан биэрэхэйин Платон Егорович эһиги главный судьуйаҕыт да бу телевизорга көрөргүт буолуо хас субуота аайы тустар уонна бастакы миэстэттэн түспэт. Так, онон кини үс быйыл быйылгы дьылга тахсаман үс улахан турнирга туһунна уонна үһүннэгэр чемпион үрдүк аатын ылла. Бу туохта үрдэ улахан ситиһии дьаалыбыт. Онон эһиги дьэ бу Платон Егорович курдук буолуохтун наада. Онон дьэ бу улахан манна тустууктар бааллар, тренердэргэ бааллар. Дьэ бука бары үчүгэйдик тустук, главное это трамбар оһох буоллун. Онон тренердэр, судьялар үчүгэйдик көрүөхтэрэ дьаалыбыт. Таатта бу күрэхтэһиигэ мин этиэм этэ бу үрдүк трибунаттан Үһээ Бүлүүһүн хапсаайга федерацията Иван Егорович Николаев Тынбылаабын диэн тэрилтэ салайааччыта. Иһимлиин миэхэ уоннаата бу миэхэ ким даҕаны таххааччыбатаҕа диэтэ. Онуттан мин бэйэм билиспин бу үстүү чоһуккубайы биэриэҕим диэтэ, ону то күрэхтэһиим аны главного диэтэ, хайа оҕоҕо анаабытын, сертификатын билимин оҥорон биэриэҕим. Ол үс тыһыынча оттон ким бастаабыт оҕоҕо этиэххитин наада. Ол федерация председателэ бу күрэх биир бирииһин бэйэтэ ыытыаҕа. Онон чэ өссө биир бириис баар буолла, то федерация үһээ буолуон хапсаайга федерацията эмиэ биир номинацияҕа бирииһи туруорда. Сөп, онон дьэ Владимир бэйэҥ быһаарыаххын наада ини, миэхэ этиэххит. Дьонун эйини бүгүн күрэхтэһии этэҥҥэ аастын, 132 оҕо баар дииллэр, туох да үрдэ улахан бу оҕо улахан турнир. Онон күрэхтэһии сыалын-соругун ситтин уонна ким күүстээх, ким кыахтаах ол кыайдын. Бай болор. Егор Алексеевичка истиҥ эҕэрдэтин махтанан биэрэххэйиҥ уонна үс тыһыынча суммалаах бириис туруорбутугар эмиэ дохсун тыстаһынан махтанан таһынан биэрэххэйиҥ. Сыанаҕа бэйэтин эҕэрдэ тылын тиэрдэр Мэйик сүрүн оскуолатын директора Анатолий Анатольевич Иванов. Үтүө күнүнэн күндү күрэх кытта кэлбит оҕолор, убаастабыллаах ыалдьыттар уонна коллегалар. Эһигини бу төрдүс төгүлүн ыытыллар республиканскай аһаҕас турнир Баалай Никентьевич Степанов Бучугурас аатыгар буола турарынан итиилии истиҥник оскуола коллективын аатыттан эҕэрдэлиибин. Уонна бастатан туран махталбытын тиэрдиэбит бу ыраах хиттэн Сунтаар, Ньурба, Кэбээйи курдук хиттэн Горнай өссө хиттэн бэҕэһээ кэлэннэр хононнор кэлэн бу күрэххэ кытта сылдьаргытыгар улахан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна баары барыллааҕын барыллааҕын киирсии хаҕыланыан иннинэ уонна билигин даҕаны хаста даҕаны этэн аһаттылар. Ону оҕолорго кыра боппуруос биэрим этэ. Баалай Никитевич Бучугурас диэн кимий? Бу, бу уолатты. Хапсаҕайдьыт уонна бастакы Саха АССР абсолютнай чемпиона. Өйдөөн кэбиһэххэ, бу Баһылай Никитевич Степанов Бучугурас диэн Саха сирин бастакы абсолютнай чемпионунан биллэр. Уонна бу традиция быһыытынан Маннык күрэхтэһиибитин хас икки сыл буола-буолабыт аһаҕас республиканскай турнирдары тэрийэ туруохпут. Хас тэрээһиммит аайы бириистэрбитин оттон тупсара сатыахпыт. Онон өссө төгүл манна кэлэҥҥит баһаалыста кыттан иһэҕин диэн баҕарабын. Уонна ини таһынан этиэм этэ күрэхтэһиибит бүгүн күрэхтэһиибит этэҥҥэ аастын баарын ити күрэхтэһиигэ биир уол кыратык эчэйэ сыстабылаах хата этэҥҥэ ааста бары страховкалаах буолуохтаахат балаһыанньаҕа киирэ сылдьар уонна тустуугутугар тустаргытыгар эрэнэ тустуоххутун наада. Уонна тустуу туһунан кыратык бэйэм санаабын этиэм этэ. Мин кыра кылааска, алын кылааска, то есть начальная школаҕа сылдьаммын эмиэ тустуунан дьарыгыра сылдьыбытым. Уонна төһө даҕаны алын эрэ кылааска дьарыктаммытым иһин кэлин оскуоланы да бүтэрэн баран, студенныы да сылдьан, студеннаан да бүтэн баран, ол тустуубун элбэх күрэхтэһиилэргэ, ыһыахтарга ото ынырыктык туһанабын. Онон бу эһиги дьарыктанар күрэххит инникитин олоххутугар туһалааҕар аҕаллар, туохха да куһаҕаҥҥа бу кыаххытын туттаайыккыт диэн баҕарабын. Тыл этэригэр көрдөһөбүт Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитигэр, педагогическай үлэ ветераныгар Мэйик нэһилиэгин уонна Үөһээ Бүлүү оройуонун бочуоттаах олохтооҕор директордыыр кэмнэригэр элбэх региональнай республиканскай күрэхтэри ыытыспыт Попова Валентина Васильевнаны. Үтүө күнүнэн бу Мэйик нэһилиэгин олохтоохторо бүгүҥҥү Саха хапсаҕайдаһын тустууга бастакы абсолютнай чемпиона Степанов Бучугурас аатыгар республиканскай күрэххэ кэлбит, кытта кэлбит. Биһиги республикабыт араас улуустарыттан кэлбит оҕолор, тренердэр барыгытыгар бүгүҥҥү турнир этэҥҥэ ааһарыгар уонна үчүгэй түмүктэрдээх буоларыгар баҕарабын уонна эһигини бу Мэйик сиригэр төрдүс төгүлүн ыытыллар хапсаҕайдаһан тустуу көрүҥэр кэлбиккитинэн эҕэрдэлиибин. Бүгүҥҥү туох даҕаны элбэҕи эппэппин, оттон бу күрэхтэргэ биһиги оҕолорбут уонна бу араас республика араас улуустарыттан кэлбит оҕолор эмиэ кэлэн кыттыбыт буолуохтаахтар дии саныыбын. Биһиги бу турнирбытыгар уонна бу Үөһээ Бүлүү улууһугар кэлэн тренердии кэлбит биһиги киэн туттар киһибитин Платон Савиновы өссө төгүл эҕэрдэлээн туран Мэйик нэһилиэгин ыччаттарын уонна оҕолорун ааттарыттан, оскуола оҕолорун ааттарыттан сэмэй бэлэхпитин туттарарбын көҥүллээн. Маннык күрэх буолан ааспыта уонна маннык күрэххэ дьоҥҥо маннык этин диэн куруук саныы көрүстүм. Итинник этэн тураран мин бу үөрэппит оҕолорбор первайтан төрдүскэ диэри үөрэппит оҕолорбор икки оҕом ааспыт турнирдарга миэстэлэрдээхтэр. Ол оҕолорбор бүгүн эмиэ туста сылдьаллар уонна мааҕын ыйыппыппар бастакы тустууларга хотторботубут хотуулардаахпыт диэтилэр. Кинилэргэ хэбэй бэлэхпин туттарарбын көҥүллэр. Саян Павловка Ситиһиилэри баҕарабын. Эрчим Чириковка Ааспыттааҕы курдук эмиэ үрдүк ситиһиилэри ситиһиэ диэн эрэнэбин. Валентина Васильевна үөрэтэр уонна үөрэппит оҕолоро бэйэлэрин курдук талба талааннаах оҕолор, онон кинилэри куруук Валентина Васильевна Уонна иккис кылааһы үөрэтэ сылдьабын билигин. Ол иккис кылааспыттан Саид Павлов баар. Кини өссө элбэх күрэхтэһиилэргэ сырыттын диэммин сумка бэлэхтиибин. Ханна баарый Саид Павлов? Эмиэ хотторо илик диэбиттэрэ. Ханна баарый? Саид Павлов! Чөрө Саид Павлов, бу мин оҕом, кыччыгыйын көрүмэҥ, үрдээх сытыы-хотуу, инники өттүгэр өссө тустуо диэн эрэнэбит. Уонна Маай нэһилиэгэр бэйэм оттон депутаттыыбын инньэ гынан Маайтан икки оҕо баар. Кеша Дмитриев Боотулуу оскуолатыттан кэлэ сылдьар. Кеша Дмитриев ханна баарый? Дьэ кытаат. Оҕобор дьэ бу отчут масчыт киһиэхэ наада буолуо диэн. Матюлин Дмитриев ханна баарый? Матюлин Дмитриев Чөрүкүтат спортсмен түргэн буолар. Күүскэ бэлэмнэммит, ким кыахтаах, ол кыайдын. Сарсыҥҥы күҥҥэ эмиэ хаамай үчүгэйдик тустубут оҕоҕо бириис биэрэ кэлиэҕим. Валентина Васильевнаҕа тоҕус түстүөһэ уонна махтал маныта. Тыл барар Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар Российскай Федерация журналистарын союһун чилиэнигэр, элбэх кинигэ авторыгар, соавторыгар Мэйик нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор күрэхтэһии тэрийээччитигэр Владимир Афанасьевич Федоровка. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү күрэх кыттыылаахтара ыраахтан чугастан кэлбит бары хапсаҕайдьыттар. Сакылга соҕус диэхпин баҕарабын, тоҕо диэтэххэ бу күрэхтэһии хайдах төрүттэммитин иһин биир ахтан ааһыахха наада. Ол курдук 2015 сыллаахха манна олохтоох баһылык Михаил Макарович Хаччаҕаев баһылыкты олордоҕуна этии киллэрсэн бу биһиги бу дьугураспыт республика үрдүнэн киһи аатынан уонна кини аатынан бастакы чемпионат үөһээ Бүлүүгэ буолбута. Онон бу үйэ аҥара буолла. Онон биһиги бу кыра аастаах оҕолорбут маны билбэккэ хаалаллар. Онон Мэйикпит нэһилиэгэр күрэхтэһии ыыппыт эбит, ыытар киһибит диэн оннук санаа киирбитигэр давай ыытыахха диэбитэ баһылыгым инньэ гынан 2015 сылтан төрүттээн саҕалаабыппыт. Онно аан бастакы абсолютнай чемпионатын ылбыта Дөгдөгү нэһилиэгиттэн Егор Руфов диэн 72 тыһыынчалаах Минскэ сыгыл хаһаайынан буолбута. Онтон 2018 үс сыл буолан баран ыыппыппыт. Онно Айал Прокопьев диэн төрдүс гимназияттан төрүттээх онно абсолютный чемпион буолта. Онтон 2019-ка Будугураспыт 110 сааһа биттэн Михаил Макаровичка пиппар давай ыытыахха диэн ыыппыппыт. Онно абсолютный чемпионунан буолбута Максим Каратаев диэн бу Мукучу оҕото ылбыта. Манна Асен Паскачин эмиэ кэлэн тустубута. Асен Паскачин манна местеспитин өйдөөбөппүн өйдөөбөппүн хайдар охтубута гин манна. Сен онтон Асен Паскачин манна тустан баран кини нөҥүө ыһыныгар аҕылокаттарын кытыгын төһүүрбэҕэ Бочугураска 65 киилэҕэ анда чемпион бочуоттаах атыылбыт. Онон бу Мэйик нэһилиэгэр эһиги кэлэһит диигит сүрдээх кыайыгыт диэн баҕарабын. Ол курдук Манна эдэр саастара кэлэн тустубут бөҕөстөр спорт маастардара холобур бу Валерий Васильев, Валерий Васильевич Федоров холобур 15 сааһыгар аан бастаан бу түһүлгэттэн саҕалаабыта ыһыах түһүлгэтиттэн уонна тэргэл оттон аан аан дойдуга биллэр улахан хапсаҕайдыт буола үүнэн тахсыбыта. Валерий Семенов эмиэ 15-эр кэлэн тустубута. Ким Костюкин Мандаров манна 15-эр кэлэн тустубута. Аҕыйах сыл буолан Манчаарыга бастаабыта. Николай Корякин эмиэ эдэр сылдьан манна курдук дьоннор мантан үүнэн тахсыбыттарын бэлиэтээн туруораммын, мин бүгүн манна кыра оҕус бэлэх бэлиэ туттарыахпын баҕарабын. Ол курдук мин манна анаан билэр бу Бучугурас сиэнэ Юрий Алексеевич бэйэтэ сэмэй бэлэҕин ыыппыта. Бу бэлэҕи, бу кыһыл көмүс мэтээли мин туттарыахпын баҕарабын Мэйик нэһилиэгин баһылыгар Иван Игоревич Яковлевка. Бу быйылгы күрэҕи тэрийэргэ этэргин сорук туруорумматаҕым. Ону бу Үһэх кулабыт эдэр тренерэ Анатолий Анатольевич быйыл тэрийиэххэ хайаан да диэн кини этэргин модьуйан кэриэтэ эппититтэн биһиги этэргин үктэн ыламмыт бу түһүлгэ тэриттэннэ. Онон Үһэх кулабыт дириэктэригэр Анатолий Ивановка Уонна бу кыһыл көмүс мэтээли бэйэтин дойдутугар, сиригэр-уотугар, өбүгэлэригэр кэлэ сылдьар бүгүҥҥү главнай судьябытыгар Платон Савиновка. Итигэннэ бу биһиги нэһилиэкпититтэн өр сылларга хапсаҕайынан тустубут уонна саамбаннан тустубут этэргэ дылы идим ис дьыала министрин сотруднига уонна туйгуна уонна бучугурас тыын тосоҕун астахыллаахха призера Бүлүү зонатын чемпиона, призера уонна Үөһээ Бүлүү совхозка элбэх төгүл бу хапсаҕайдаһан тустуу абсолютнай чемпион бучугурас аатын ылбыт Николай Прокопьевка бастакы, иккис уонна үһүс үс экземпляр үһүөннэрин комплега туттарарбын көҥүллээн. Пожалуйста, Николай Прокопьев. биллэр. Уонна манна кэлбит бөҕөстөргө кыайыны хотууну ким даҕаны хоттору уһуоҕа бүгүн бары кыайыы иһин сылдьаллар. Тыл барар көҥүл тустууга Россия спордун, спордун маастарыгар Петр Алексеевич Алексеев чемпионатын үс төгүллээх чемпионугар 2010 сыллаахха Чурапчыга ыытыллыбыт Манчаары спартакиадатын чемпионугар 2014-2020 Бучугурас республиканскай турнирын чемпионугар бүгүҥҥү түһүлгэ главнай судьятыгар Платон Егорович Савиновка. Раз, раз. Раз, раз, раз. Чэрэн Убастабыллаах Мэйик нэһилиэгин олохтоохторо, оннотто бу күрэхтэһии тэрийээччилэрэ, бу күрэхтэһиигэ кытта кэлбит спортсменнар, тренердар, судьялар, бу биһи судейскай коллегияттан ис сүрэхтэн махталбытын тиэрдэбит. Оннотто бу Мэйиккэ буолар күрэхтэһии мин бэйэм оттон төрдүм аҕам Мэйик, Кыра дьоммун маннаттан иккис кылааска, үһүс кылааска наар манна кэлээччибин. Хайдара олох сүрдээҕин долгуйан турабын. Кыра бу айаннаан кэлэн иһэммин көрөбүн. Бу бу билигин тупсан, бу биһи кулубура оҕо сылдьан сылдьарбытыгар манна сүрдээх алта көлөһөлөөх туоҕунан нахха сыммыт чааһы байына, нахха сыммыт күнү байына кэлээччибит. Билиэн холобура бу биир чааһынан уонна чаастынан тугунан кэллибит. Оннуттан бастакы мин манна кыайыыларым бу Мэйиккэ хаалламмыттара. Мин дьой аҕам манна дьэгэлэ сылдьан Мэйик ыһыаҕар оҕо дьонноор сылдьааччыбын, дьоннорум баар буолааччылар. Оннуттан бастакы кыайыылар бу ыһыахха бу кыайыылар кэлбиттэриттэн онтон дьакынаттанаммын, күүс уоҕаламмын, эр ыламмын бу Кыайыылар оттон бу билигин баччааҥҥа дылы күрэхтэһэ туста бэйэм оттон дойдум чиэһин көмүскүү сылдьабын. Уонна оттон бу күрэхтэһиигэ ким бэлэмнээх, ким кыахтаах, ким бэйэтигэр эрэллээх, ол кыайыылаах буоллун. Уонна оттон бу залга сылдьан киһи бэйэтэ оттон эт-хаан өттүнэн хайдар, эт-хаан өттүнэн бэйэтин кыанар буолар, уонна оттон бэйэтин харыстанар буолар. Онон залга сылдьаргытын олох быраҕымаҥ. Уонна оттон Чемпион буолбатаххытына эһи бэйэҕит эт-хаан өттүнэн кыанар буолуоххут, эт-хаан өттүнэн бэйэҕитин харыстанар буолуоххут. Уонна оттон бу күрэхтэһии өссө хайыннан, бу күрэхтэһииттэн кынаттанан өссө улахан спортсменнар тахха турдуннар. Онно бу күрэхтэһиигэ Владимир Афанасьевич миин хаҥа дьылыттан дойдугар, аҕаҥ дойдутугар кэлэҥҥин главный худьуоннан кэлэ кэлиэхтээххин диэбитигэр мин ол үөрүүнэн сөбүлэспитим. Оннукка баран хайаан даҕаны бэйэм дойдубар кэлэн оттон бу күрэхтэһиини ыытыстахпына, тэристэхпинэ оттон барыаҕа диэммиттэн хайаабытым. Дьэ оннуттан бары үтүөнү күрэхтэһиибит оттон этэҥҥэ аастын, туох да туга суох, оннуттан күрэхтэһии чиэһинэйдик, Оннуттан сытыы хапсыһыылар чиэһинэй күрэхтэр буолуохтара диэн дьон судейскай коллегаттан эрэннэрэбит. Махталлары. Манан Василий Никитевич Степанов Бучугурас бириһигэр аналлаах үөрүүлээх арыллыыта түмүктэнэр. Салгыы